IT-akadeemia riigi poolt esile kutsutud nii-öelda toetusprogramm. Siin eriti IT-valdkonnas on siis andnud väga palju võimalusi meil teha asju laiemalt. Ja üks osa sellest, mis selle tulemusel on tekkinud, on see, et meil on nagu tekkinud õppekavale rahastus. Ehk siis õppeprogrammi juhil on siis olemas oma raha, millega ta saab siis oma õppekava arendada. Ja me oleme seda väga, väga erinevalt ära kasutanud. Me oleme viinud ellu väga palju erinevaid projekte. Me oleme viinud ellu näiteks projekti, kus me siis tegeleme tudengite mentorlusega. Ehk siis me jälgime tudengid eriliselt esimesel semestril. IT-teaduskonnas on see teada fakt, et see on nagu see koht, kus siis kõige rohkem neid tudengid välja langeb. Ja me olemegi eriti fookusesse võtnud, tegeleme nendega, toome nad näiteks välja ülikoolist, teeme nendega võib-olla sõukseid üritusi väljaspool ülikooli, et ühesõnaga natuke seda sidet üliõpilaste ja ülikooli vahel suurendada. Tallinna Tehnika Ülikool on ettevalmistanud päris palju kursusiga väljaspool ülikooli. Siin võib välja tuua näiteks Elements of AI, üks populaarne kursus, mida siis rahvusvaheliselt võeti. Siis on meil erinevad küberturbe, niisugused küberturge naaskel ja nii edasi, et meil on erinevad siuksed programmid kooliõpilastele. Ühtlasi ma nüüd sellel sügisel alustasin programmeerimise algkursust gümnasistidele, kus siis tänase seisuga on juba ligi 300 registreerunud. Ja selle mõte ongi siis see, et me anname võimaluse siis ennem kui õpilane läheb ülikooli, tal on võimalik aru saada, kas see eriala võiks temale olla. Ja ongi, et meil on seal partnerkoolid, kes siis on oma õpilastel seda reklaaminud. Ja selle läbi siis me oleme saanud tänaseks juba 300, arvestades, et me alustasime, eks ole, 2 nädalat tagasi, siis ma arvan, et see number kindlasti suureneb. Ja see projekt on siis tegelikult koostöös Eesti informaatika õpetajate seltsiga. Võib-olla ülikooli seisukohast ma tooks välja selle, et kui ma ise olen siis nagu erinevate nende õppeprogrammide ja siis koolituste läbiviimisel olen nagu väga palju saanud tuge ülikoolilt. Et ongi see, et kui mul on mingi mõte, siis ülikool toetab seda. Et mul on väga, väga lihtne oma ideid tegelikult ellu viia ja ülikool on tegelikult väga hästi seda toetanud. Et kasvõi see näiteks kogu see Moodle'i projekt, mis meil täna on, eks ole, Moodle.tal.ee, et tegelikult see mingil määral sai alguse minu ühest kursusest, kus siis oligi, et minul oli idee, ma sain seal ilusti esitleda, ülikool võitis selle, pani nii-öelda õla alla ja mu idee viidigi ellu, et nüüd meil on üle ülikooli üks Moodle'i keskkond. Ma arvan, et kõik need meie nii-öelda erinevad kursused, mida me pakume õpilastele, näiteks kasvõi see riigi eksami kursus, mida siis võitsid ju tuhanded õpilased, et see aitas neil tegelikult antud olukorras veel eriti siis see riigi eksam edukalt sooritada. Samamoodi see samane kursus siis programmeerimisest või see Elements of AI, et me oleme nagu tegelikult viinud selle õpetamisega väljaspool ülikooli, eks me nagu lisaks sellele, et need tudengid, kes meil siia päriselt kohale jõuavad, et me tegelikult nii-öelda TalTech on laiemalt pildis. Et ma arvan, et see on tegelikult väga hea ja tegelikult ka see annab meile väga hea eelise selles osas, et me oleme pildis ja need õpilased juba teavad, millises ülikooli nad võiksid tahta tulla. Kindlasti üks väga oluline aspekt on siis kolleegid. Et ma ise töötan väga heas seltskonnas, et kõik need inimesed, kes meil kas siis õppeprogrammis või siis üldse instituudis töötavad, et kõik teevad oma tööd teevad innuga. Et ongi see, et kui me võtame mis iganes, et meil on vaja uusi huvitavaid projekte teha, et kõik lähevad ilusti kaasa, keegi ei nurise, et selles mõttes see töökeskkond on väga, väga positiivne, et ma selle kindlasti tooks esile. Ja see ongi, et ülikool on siis võimaldanud sellise töökeskkonna, et meil on tore ja me toetame kõik üksteist.